Аилатәараҿы зегь раԥхьа ачынуааи аҳәынҭқарратә усзуҩцәеи рныхтәи рхашәалеи рхатә мазареи ашәҟәы аҭагаларазы азакәан апроект иалацәажәеит. Уи дазааҭгылеит адепутат Гиви Кәарҷиа. Иколлегацәа рахь аҳәара ҟаиҵеит азакәан апроект иааиуа асессиахь инагазарц, анаҩстәи аԥхьарақәа рҿы ирыдыркыларазы. Аилатәараҿы иазгәаҭан уаанӡатәи адокумент авариант аҿы адекларациа аҭара аҿҳәарамш аԥымза 30 арбазҭгьы, уажәы нанҳәа 1 ҳәа ишарбоу. Иҳәан, азакәан сынтәа ирыдыркылар, адекларациа ахарҭәа аналаҵара шауа нанҳәамза 1-нӡа, егьырҭ иааиуа ашықәсқәа рзы мшаԥы 30-нӡа. Ари азакәан апроект асессиахь ацәыргаразы адепутатцәа рыбжьы рҭиит. Прошу проголосовать, кто в данной редакции, это уже на сессии, кто в данной редакции за, для того, чтобы его вынести. Посчитайте, пожалуйста, его. Не опускайте руки пока, не опускайте руки. Анаҩс аиԥылараҿы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхразы Аԥсны Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаарақәа ирылацәажәеит. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа адепутатцәа азакәан ахарҭәааразы аиҭакрақәа рыдигалеит. Убас аԥсуа бызшәа адырра анаҩсгьы Жәлар Реизарахь иалырхуа адепутатцәа Аԥсны арра маҵзура иахысхьазар ауп. Насгьы азакәан амч аиурц азы уи официалла аларҵәара анаулак актәи абзац актәи ахәҭаҷ аламҵаӡакәа иаԥсуам ашколқәа ирылгаз рзы азакәан ажьырныҳәа 1 2027 шықәса рзы амч аиуразы. Аԥсны Аконституциа злаҳәо ала, ҳәынҭқарратә бызшәас Аԥсны иҟоу аԥсшәоуп. Убри инақәыршәаны иҳадаҳкылахьеит 2007 шықәса рзы аҳәынҭқарратә бызшәа азыҳәан азакәан. Убра убыс аҳәоит, аҩбатәи ахәҭаҷ аҵыхәтәантәи абзац аҿы. Аԥсны аҳәынҭқарратә мчрақәеи урҭ ирыҵаркуа аҟәшақәеи аҭыԥантәи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа ируалԥшьоуп аҳәынҭқарратә бызшәа ԥықәсыларада адырреи ахархәареи. Уаҳа ҽҳәатәы сыздырӡом, урысшәалагьы убыс иҭкааны еилукаартә иануп. Ишыжәдыруа еиԥш, апрезидент иазку азакәан аҿы уа зегьы иарбоуп, аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазароуп, аекзаменгьы иҭиуазароуп, ус иҟоуп, ижәдыруа. Аҳәынҭқарратә бызшәа иазку азакәан аҿы иананыла, абрахь иҟаҳамҵаргьы ҟалон, аха алхратә усҳәарҭа ЦИК зныкымкәа, ҩынтәымкәа ргәы рҽанаҳҵахьеит, ирҳәо убриоуп, адепутат иалхра иазку азакәан аҿы убра ишәмырбакәа, ҳара уи амчра ҳзаҭом ҳәа абас ҳарҳәоит. Убри аҟынтә иҳаӡбеит иара алхратә закәан аҿгьы арбара. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо аҳәынҭқарратә бызшәа ззымдыруа президентс, министрс, сеидроу, депутатс дахьыҟоу сыздырӡом сара, џьара шәа ижәдыруазеи, саҳәа. Акы, ҩба, аҳәынҭқарратә бызшәа избан убриаҟара амчра замоу? Аҳәынҭқарратә бызшәа амилаҭ аҭыԥ, адгьыл зыхьӡ-аху рбызшәа ауп зехьынџьара иҟарҵо. Ҳкультура, ҳҭоурых, иарбанзаалакгьы ҳара ҳмилаҭ хыҿра аазырԥшуа зегьы чаҭас ирымоу абызшәоуп. Ҳазнысхьоу амҩа зегьы зныԥшуа изахьынхаз абри архивк дуӡӡак еиԥш абызшәаҿоуп. Ихадароу аҳәынҭқарра анаҟаҳҵа, аҳәынҭқарратә бызшәа еиднакылоит аҳәынҭқарраҿы инхо амилаҭқәа рхаҭарнакцәа зегьы. Еизааигәанатәуеит, еиднакыло. Изхысҳәаауа, уалагар иҵегь иуҳәаша рацәаӡоуп, даара ҵакы дууп аҳәынҭқарратә бызшәа ҳара ҳҭагылазаашьаҿы излаҟоу ала, уи зынӡа зда ԥсыхәа ҳамам ауп. Аԥсуа бызшәала азакәанԥҵаратә еиҿкаара ахаҭаҿы ишымцәажәо, адепутатцәа реилатәарақәа рҿы рхатәы бызшәала ргәаанагарақәа шырымҳәо, иааидкыланы уахәаԥшуазар, ачынуаа зегьы аԥсуа бызшәа имаҷны ахархәара шарҭо уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа ирзааҭгылан. Аилатәара иалахәыз аҵарауаа Жәлар Реизарахь аԥсуа бызшәа здыруа ралхразы ргәаанагарақәа рҳәеит. Са шәсазҵаауазар, ҳара абас ҳашцо, 2027 азыҳәа иаҳҭаххаӡом ҳара уи поправка ҳәа иҟаҳҵо. Иаҳҭаххаӡом ҳара. Избан акәзар, уара иахьа ахәыҷқәа абри абиԥарақәа абызшәа ззымдыруа, нас убри ихылҵуа дышԥаҟало? Уи аҟынтәи апарламент аҿы аԥсшәа умҳәар ҟалозар, апрезидент иадминистрациаҿы аԥсшәа умҳәар ҟалозар, Аԥсуа институт аҿы аԥсшәа умҳәар ҟалозар, сара аӡәгьы сидгылан сцәажәаӡом. Академиаҿы аԥсшәа умҳәар ҟалозар, нас ҳхы изаҳҭахуи аԥсшәа, ҳхы излаҳархәои? Аҩны аҩныҵҟа, аҩны аҩныҵҟагьы иаҟәыҵхьеит. Убри аҟынтәи сара аԥсшәа ззымдыруа аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, аинтеллигенциа, дарбанзаалакгьы аԥсшәа издырам ҳәа душьуама? Аԥсшәа ззымдыруа игәҭасра уи иашаӡам зынӡаск, иашаӡам. Но аԥсшәа ззымдыруа депутатымхар ԥсыхәа амамкәа иҟоума? Насгьы аԥсшәа узымҵо бызшәаӡам. Уи аҟынтәи, сара сгәаанагарала, апарламент аспикер аиҳабы ииҳәо, сара сыхәҭаахьала даара ибзиан, даара ибзиахоит убыс иҟаҵазар. Даҽа зҵаароуп, абри апримечаниақәа сыздыруам, уи нас иахәаԥштәуп. Шәахәаԥш, шәхаҵкы, иахәаԥштәуп, хымԥада ари ус аӡәы иҭаххеит ҳәа зегьы рырбгара ҟалаӡом. Аха ҳара ҳашьцылеит, абызшәа азакәан ҳадаҳкылеит 2007 рзыҳәан. Џьара ак шԥаҟаҵам, аха изаҟаразаалак акгьы ҟаҳамҵаӡац, уи иазкны инаҳагӡарц азыҳәан. Иҟаҳҵахьоу ыҟоуп, аха иҟаҳамҵаӡац, избан акәзар, иҟаҳамҵар ҟалозаап. Уи иахьа акәымзар уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь абас ҳаауеит. Са сгәанала, ҳара ҳбызшәа даара ашәарҭа иҭагылоуп. Ҳбызшәа ашәарҭа иҭагылазар, ҳҳәынҭқаррагьы, ҳҳәынҭқарра, ҳмилаҭ ашәарҭа иҭагылоуп. Ара адепутатцәа итәоу рхаҵкы сцеит. Аӡәгьы иҭахӡам, иахьӡузеи, атәым ҳәынҭқарраҿы анхара, ҳа ҳҳәынҭқарраҿ ҳанхозароуп, уи азыҳәан ҳаҷкәынцәа рхы ақәырҵеит, ҳаҷкәынцәа уажәадагьы ари абиԥарақәа заҟаҩы. Изысҳәо убри аганахьала, са сгәанала, даара ихәыцзар еиӷьуп, шәхаҵкы сцеит, уи шәа иҟашәҵаша шәара ижәдыруеит. Аха, иаҳҳәап, ахатәы интересқәа рзыҳәа, абас еиԥш аҟаҵара иаԥсаӡам, иаҳҳәап, аҿагылара, ус иҟоу ара уаҩ дтәаӡам, хымԥада. Уи аҟынтәи адепутатцәа иахьа алшара рымазар, ҳара ҳҳәынҭқарраҿ ҳанхоит. Сара стәала, уԥсыр еиҳа еиӷьуп, саҭашәымҵан ус ихжәаны сахьцәажәо, уԥсыр еиҳа еиӷьуп аҳәынҭқарра шумоу. Убызшәа ӡыр, ула ишабо, убызшәа ӡыр. Уи ԥсроуп, уи еиҳау ԥсра ыҟаӡам. Уи аҟынтәи сгәанала, абри азҵаара даараӡа иазхәыцтәуп. Академик аиҳабы ииҳәаз садгылоуп. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа даараӡа ишәарҭоуп. Ҳара, сара сгәаныла, ҳара 20 шықәса ҳамоуп. Абри атермин аҩныҵҟа иаҭаху аԥсуа бызшәа ахьчара азыҳәан иаҭаху амҩаԥгатәқәа иҟаҳамҵар, ҳбызшәа ҳӡәӡәоит. Уи ижәдыруазар, шәызегьы ижәдыруазароуп. Акыр ацәажәарақәа зхылҿиааз аԥсахрақәа рзы адепутатцәа рыбжьы рымҭиӡеит, ирыӡбеит аилак-аилатәарақәа руак аҿы иҵегьы иалацәажәаны аԥсахрақәа аларгаларц. Убри алагьы уажәазы ари азакәан апроект харҭәааны асессиахь ицәыргахаӡом. Анаҩс адепутатцәа Аконституциатә усӡбарҭеи арбитражтә усӡбарҭеи рҟынтәи Жәлар Реизарахь инашьҭыз ашәҟәқәа ирылацәажәеит. Урҭ рҿы иазгәаҭоуп автоматизациа зызу аӡбарҭа информациатә система аларҵәара аҿҳәара ахыгазарц, атехникатә зҵаарақәа ӡбамкәа иахьаанхо азы, иҳәан Аконституциатә усӡбарҭа ахыбра азҵаарагьы макьана ишыӡбам. Арбитражтә усӡбарҭа акәзар, уи аусзуҩцәа акабинетқәа шырзымхо, аусӡбарҭақәа ирызку азҵаатәқәа адепутатцәа аԥхьаҟа ирылацәажәарц рыӡбеит. Иара убас аилатәараҿы Гал инхо аԥсуаа змилаҭ еиҭашьақәзыргыларц зҭаху уи аҩыза алшара рыҭара азҵаарақәа ирылацәажәеит. Абра дтәоуп аҷкәын, Ацымырзаҟантә иааз, Жәанбаиа ҳәа дыҟан, Ажәанба ҳәа ижәла ҟаҵаны, имилаҭ шьақәыргыланы, иахьа дышқәыԥшугьы, дшыҷкәыноугьы Аԥсуа институт аҿы, ауниверситет аҿы аҵара иҵоит, уалгама? Уалгаӡац макьана. Цымырзаҟанаа ԥышәҩык, зхаҭара шьақәзыргыларц зҭаху, еиҳабыс дрымоуп. Еиҭеиҳәоит, русқәа рышьҭоуп, закәанла, ҽакала, абас, аинициатива ааирԥшуеит. Ари аганахьала иазгәаҭан амилаҭ ашьақәыргылара иазку азҵаатәқәа инарҵауланы ишыҭҵаалатәу, уи даҽакала аӡәы ихы иаимырхәарц азы. Амала азҵаара нықәдыргыла, иаԥсыуа жәлоу, иаԥсыуа жәламоу абри ҭҵаа ҳәа, убри цәгьала иуадаҩуп. Иуадаҩуп, уи уа алегендақәа рыла иузыҟаҵаӡом. Аӡәы, Сириантәи иааз, Андырбуа ижәлоуп, сара сыжәлаҵәҟьа ан уоуп, иҳәеит. Уажә сара ишԥаҟасҵо, сара азин сымаӡам, абри дануоуп, мамзаргьы дышәбоуп ҳәа са исҭахханы ижәла аԥсахны иҭара. Аԥсуа жәлақәа зегьы иҳамоуп адырга, тамга ҳәа изаҿу. Убри умоума, сҳәеит. Исымоуп, иҳәеит. Анцәа иџьшьаны, ҳҵарауаҩ Дуинал-иԥа ишәҟәы аҟын еизгоуп, зегьы еизгамзаргьы. Иаага сҳәан, иааигеит, иабдуцәа рабацәа иҟарҵахьаз агәҭа иануп атамга, араб бызшәала иануп урҭ рабацәа рабдуцәа рыхьӡқәа. Абри сзеиҭак сҳәан, еиҭеигеит. Абри иану атамгеи ануаа ртәы Инал-иԥа ишәҟәы иану еиқәшәеит. Адамыӷа. Сара ануаа срышьҭалт. Шәышьҭа ара иануп, аха ҩба-хԥа змақәоу ыҟоуп. Иашаны иҳәеит Илиа, уажә иаҳҳәап, иҽыҵәахны шәарҭара ҟазҵо аӡә даауа зегь ҳаздырӡом азы ишьақәыргылатәуп, даԥсыуаҵәҟьоу, даԥсыуоума, акы иҩбахаз абри ажәла ныҟәиго иныҟәимго. Сара иҭысҵааит. Иашоуп, Баӷмара аниқәҵыз, дарбанзаалак дасу дахьықәҵыз иҭоурых имдыруеи? Иашахеит, снапы нҵаны исҭеит. Аха уи нахыс ирацәаҩны иааиуа иалагеит. Уара, сара азин сымаӡам. Уара уаԥсыуа цқьоуп, уара ужәла ашәбоуп, уара ужәла абриоуп ҳәа. Аха иҟоуп узмырҩашьо, иаҳҳәап, Ажәанба, ну, уа Гал араион инхо, Званбаиа, Зыхәбаиа, Қьецбаиа, амбатә ыҟоуп. Уи ԥсыуа жәлам ҳәа аҳәара ҳақәиҭӡам, аха даҽа зҵаароуп Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаҩра иҭара иауоу, иамоу, иаԥсоу, иаԥсаму. Сара акгьы саҿагылаӡом, азакәан саҿагылаӡом, даԥсыуазар, ҳара ҳҟын арра маҵура дахысзар, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет дҭазар, аԥсшәа иҵарц даҿызар, ҳара ҳзакәанқәа дрыдгылозар, ус анакәха, ижәлагьы иԥсахыр иҭахуп Званбаиа ҳәа акәымкәа, Зыхәбаиа ҳәа акәымкәа, Қьецбаиа ҳәа акәымкәа. Адепутатцәа арҭ азҵаарақәагьы аилак анаҩстәи аилатәараҿы еиҳа инарҵауланы рылацәажәаразы иаанрыжьит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.